Hi from Dubai. اليوم قررنا نسأل random people وأصحابنا two simple questions. Let's go. Hi. Where are you from? I'm from Russia. Tokyo, Osaka. So Japan. I'm from Russia. Netherlands. Atlanta, Georgia. What is the first thing that comes to your mind when you plan a trip? When I can go. It's connected with my job. Yeah, when I can take days off. ال cost. ال cost. Food. Food. Skytree. Sightseeing. Sightseeing. The sun and the water, the sea. Ah, so the weather and the beach. Beach. The sea. The sea? The beach. The beach? Mountains. You like the mountains? Yes. The weather and the sightseeing, maybe. Yes. Weather. The weather. First thing, where I can get the money for this travel. Hey, hey, hey! أنت من وين؟ لبنان. لبنان؟ لبنان. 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 أول شيء بتفكروا فيه وقت تنظموا سفرة؟ فيزا واوتيل و ticket، كل شيء. باسبور. مع مين بدي سافر، واذا بدنا فيزا قد ايه بدها تاخذ وقت. فيزا. إذا في أخذ off. I have a French passport. بالاخر بعرف انه الباسبور اللبناني ما بفوتني على كثير بلدان وبعذبني كل مره لاخذ فيز، بس بفوتني على احلى بلد بالعالم، لبنان. يعني ما بدك باسبور اليوناني؟ لا لا لا، عم بمزح عم بمزح. هلا هيدا هيدا فيديو لل page، ما خلص عم نمزح.